Ma perché ne 'a siente che sapimmo dint' 'e rrecchie chisti desideri? Ma Eh, ma perché. Chell'ata vota murette appriesso, ce pigliaimo 'e mano. A te. Eh, tu nce stive. Nce stive 'int' 'o pa. Bella, tu 'a prossima vota me chiammo a me. E marramma chella 'ncoppa, che murette appriesso. Falla ascì, falla ascì mo, già. Allora sta passanno pure 'o figlio, sta passanno io. Quanto è brutto, no, è tanto, pare Peppa Pig. Mamma, chissà, prima di smangiare, penso ti fa sì. Eh, mica, si è fatta tanto, si è fatta. Quanto è brutto, mamma mia. Uè ma, Oh, signor. uè ma, ma Maria e Maddalena stanno giocando vedi? Tutte e due ma si sono pariati, che buono, fammi capire, che buono. Eh, hanno utilizzato Peppa Pig. Eh? Eh, e poi in mano lei stanno facendo. Ma stanno che fanno? Si danno, ma si danno! Allora, ha portato più, sapevi, me ne va, insomma, Faccio un po' pechino, poi ci faccio un stracino. Prima che già studiato!